Salsa swkang kaisa somajpoti rokni Maharaj bai chongjago, takhuk okra Horijan Debbarma, ah jaga no bono ringwi teisa norwi rohorjak hinwi bo allegation rwi tongo. Aro nwng ringo hinwi je bo kok silchai tongmani. Amo bwswk jora twi kwbwi ar tamoni bagwi bono ringkha ar bo tamoni bagwi bono teisa ri rohorphikha. Amo twi bo nono sade sanmung sano mane tamoni bagwi ano ringkha. Amo main khe nwng hinwi bo kok siljago. Khwnadi, abo to bubagra nungmani se. Bubagra o dino somajpoti rok nungkha. Election pore. Emni to bubagra bisik tam wngkha chini o Hosom Pujon. Proti Durga Pujani somoyo Dosomi dino Hosom Pujon khlaimani abo raida chini rajani jug hoiteno abo choli phaikha. Abono teisa kwtal khai chengjak phikha chini bubagra bai. 3 bosor o chwng khlai phio. Joto somajpoti rok bai salsa malai Dosomi dino. Hwnkhe bubagrani chaitokma bagwino tini somajpoti rok bai bubagrani kwrwnglaimani abo onek bosor pore teisa phirok phaiphikha. Ebong bubagra bai somajpotini somporko no teibo mojbut teibo kwrak khai tisani bagwi o chesta choli tongo tabuk. Bubagra belai belai kheno important jinis tongo somajpoti rokno. Hwnkhe boni bagwino special meeting tei kaisa bo nungmani. Aro muloto bo message rinai amtwi kok tongmani ta kuno agenda kwrwi bo bai dagijagwi chwng nungkha. Nungmani pore aro bishesh kore chini kisu dabi daba twiwi somajpoti rokni ba chini torof theke tam tamo constitution solution ni dabi tong, abo twi sola poramorso khaina bagwi no abo nungjakmani. Hwnkhe bubagra phaiya kono bini boto sak hamya message rinani norok bo thangjak o dino. Hwnkhe abo bubagra jeba mano ahai wngnai. Hwnkhe jehetu private discussion, confidential discussion wngwino o dino sangbadik rokno bo tinjakliya ble. Jokhon bubagra alochona khaiphuru sangbadik rokno na khaijakha. Suru khaiphuru othoba suruni, suru wngmani swkang othoba ul phaisingo interview ba kok sungman hinwi sakha bo. Tei sangbadik no joto tikhlai rwbaikha. Aikhe bo saimankha je somajpoti rok bade jara tongnai rok bo borok tong kheno hamo. Jehetu ang somajpoti rok bai se abo kok salainai, ebong private discussion khai. Bubagra bo sanai ebong chwngbo sanai. Amtwi. Hwnkhe hothat se amtwi poribesh bubagra naimani karon wngkha. Hwnkhe tabrom di Hosom Pujon hai rogo tono, kobo kwbangma borok thango. Hwnkhe jehetu Horidon no angno sahoro, abo thik. Kintu ani sahormani uddesho khai boni thani o je onek totho tongo. Bo age rogo bo bini media wngkho, media ni madhyome onek saklaikha, bo personally bo ang bai malaikha. Je bishesh kore o je jonosongkha barimani, tarpore bo khe emni bektigoto bhabe o je merger treaty ni swkang je population tongmani aboni basis no Bidhan Sabha ni ason thik khaijak tong. Hwnkhe bini thani khe constitution solution kha abo. Bo abo bektigoto bhabe abono bo awai khaikha je statehood ya ba union territory ya, mane ekmatro somadhan wngkha nini seat kwbang. Seat kwbang khai o merger wngmani swkango chini je population tongmani abono bhittite khlaijak thun hini bo sama rok tongo. Amtwi khai o totho tongo hino bono ang hinmani. Chwng jehetu salainai ah jaga. Hwnkhe bono o bubagra kok saphuru simi se ta tongni hinjak bwle. Bono saka je nwng ulo kubuni somoi phaidi kok sana. Aro kuno opoman khaimani khlaiya hinjak bo. Hwnkhe bo tamo abo opoman wngjak kha saimanya. Ang bono tobo tongdi hinkha. Ebong tongkha hinkhe paithago bubagra address paimani pore chwng salai ma khamu. Abo to bubagra kwrwi kha bwle. Hwnkhe bo aphuru thangkha. Hwnkhe jai hok, abono twiwi bo jebhabe publicly bubagrano silsawi jebhabe kok saka, sitra sitra kokrok, Abo khe ang mone khe belai belai no chaya kok. Aboni swkang rogo bo election swkang rogo bo jokhon bini social media o press twi khe bo electronic media twi rok samano nukha. Prai jagano bo bubagrani silsai sao. Bubagrani against no sao. Tipra Mothani birudde bo sao. Hwnkhe aborok twi bubagra bono chajak wngmani tongkha na. Abo to thik no, nwng je borok sob somoi mane ekjonni birudde jodi sob somoi no hamya kok mang sai tongkha hinkhe to bo nono songsodon khaiya nai phano nwng songsodon khaiya hinkhe to abo to chajak wngna kok no bo. Aboni swkang bubagra sao, "Ang no bono tlang thango bubagra no." Aphuru bini bwsla bai bo thangkha. A kokno bo ullekh khaikha. Hwnkhe thangwi to nono kaham no bebohar khe, kaham no saka, nwng Tipra Motha hapkha hwnwi sao. Hwnkhe aboni pore kheno teisa nukphikha. Patal Koina bai kok salaimani se abo video recording khe Patal Koina ri tongkha. Oh. Bujikha? Hwnkhe abono nugwi tei bubagra chajaya ta, hwnkhe bono phaidi, thansa o songsodon khaidi, tamo nwng abo bar bar bini birudde sana nangba. Hwnkhe nwng normally chwng tamo nugo, rajnoitik platform theke particular mane particular ekta rajnoitik dolni neta ba kormi wngmani borok tei kaisa birodhi dol hinwi tei kaisa oino dolni somonde somalochona khaio. Abo to rajnoitik alochona, somalochona se. Political party, ekjon political party ni ekjon neta tei kaisa political party neta o, neta no somalochona onek somoi kok sao. Hwnkhe abo khe alada jinis. Rajniti o gonotantrik se wngo. Kintu nwng jekhane bubagra chini dophani bagwi aswk kaham khai tongo. A jaga nwng le bono bahai khe aswk chajaya wngoi. Obo to o dinni ghotona se. Nwng to o dinni swkang hoite no o bubagra bai bo bwsla twi malai phai hinmani ang bwkha ho. Ka aboni por hoite nini acharon no, nini kok rok aphuru bahai tongmani. Nwng to aboni pore bo bubagrani birudhe mang sai tongo, bubagrano hamya mang sai tongo. Akhe bini abo bai bini political identity tamo, abo bo prokash khaiya. Bo dolni pokho wngwi kok sai tongo. Je bini kok samani mote khe to Patal Koina bai bini somporko tongo. Bo prai somoino Patal Koinani pokho wngwi kok sao. Akhe bubagrani against o sao. Abo to jotono sara Tripura ni borok rok nugwi khwnai tong ble. Hwnkhe amtwi obostha bubagra to chini bubagra bo je onek kotor kotor borok no bo dabrung mano, kudi mano, kubu kudijak bai o. A jaga abono opoman hinwi chongnani kok ya ble. Nono to kubu kudi ya, dabo dabrok ya. Sudu bo sao somajpoti rok bai kok sanani tabuk o jaga o kebo tongwi khe chao. Ulo kumuni bisoyo nwng jodi kok sanai hwnkhe phaidi ulo. Ka abo to kaham babe bono sa bwla tamo opoman khaijak bono. Aswk jora, aswk bini birudde bo kok sai tong phano to bubagra to bono jolioi bo bai bono hamya bebohar khaiya. Ai khe bo hai khe abo social media twi aswk hamya hamya kok saoi kono bubagra sijak tongkha. Abo to belai belai chaya. Bini abo sama bo khoma sana uchit, map sana uchit, bini abo ang mone khaio. Bubagra jekhane chini dopha jotono bono busuk je somman ri tong, ebong 90% borok tabuk bini pokkhe tongo. Abo bo nukya da? Hwnkhe bo jebhabe kok sai tongo, abo bo hai achoron khai khe jodi bo hai bo je bwkha twi khe hwnkhe bubagra bono onek kisu khai mano. Tipra Motha bishal songothon kotor. Hakhe aborok to bo uansukna uchit ble. Nwng ektorpha babe bubagrano hai sijai sai tongmani, sai tongmani. Bo to nini sombonde hamya bo saya, kuno nini birudde sama bo kwrwi, nono oko nwng bai durbebohar khaima bo kwrwi, ekhe nwng khe bahai khe abo aswk chajak wngwi sai tongkha sa. Se tulonai ba bubagra onek dhorjo phunukma se kwlai tong ble. Ba bubagrani songothonni bororok. Abo to upolobdhi kheno uchit bo. Ang je saimano to bini ukrok borok se kwrwi. Sab tongba bo kunu songothon bai kwrwi khe kwrwi ta bo saichung ta. Hwnkhe aswk phan phunugwi kotor kotor kok rok, chaya kok rok bubagrano twi silchaui. Ahai kheno bo sai tong hwnkhe to salsa to borokni dhorjo tonglak ble. Ang bwkha ang tini Horidon, takhuk Horidon no sana naio, amtwi publicly bubagrano silchai amtwi hamya kok ta sathung bobishoto. Hai khe chini Council of Tiprasa Hoda, somosto dopha twibo chini Council of Tiprasa rok tongo. Chwng bono bwswk khe chini jotoni sakao bo tongo, chini dophani. Nwng khe o dophani baire diba? Ebong chini customary law o chwng Christian bo khopjak. Nwng Christian wng mano, ekjon Christian takhuk. Nwng bo chini customary law no under o tong ble. Hwnkhe chini customary law jokhon chalok mano, samajik bichar tichar to chini mane samajik adalot no khainai. Kaje amtwi samung rok hoite jotono chini dophani borok rok biroto tongthun. Bubagrano twiwi kebo kunu chaya kok ta satun. Ang sudu bektigoto babe simi ya, ang Council of Tiprasa Hodani pokhe hoite bo sana naio. Bubagrano sirchai kebo kunu hamya kok sakha hinkhe bobishoto bo aboni upojukto uttor man. O kok no ang sana naio, ebong tabuk Horidon no amtwi dhoroner kok sirchai samani abo bondo khaidi hinwi abo bono koi sao. Hambai, sir, khwna to chongbarini result saklaijaknai. Hasteo kwbangma age rok bo nukha chwng result ni joto jebo pass wngwi thangkhe kisa tong kwchang wngya wngo. Amno twi nwng lukurokno tamo kok kwcharnai sir? Khwnadi, 5 bosor por por no Bidhan Sabha election wngo, Lok Sabha election wngo. Chwng panchayat ni election wngo, three tier panchayat ni, municipal election wngo. Mane sana theke prai gono gono no election wng tongo. Kintu ei je sontras ni culture, abo onyanyo rajyo ko kusu kwrwi, onyanyo rajyo kusu kwrwi. Chini parshoboti rajyo Assam o pondo kwrwi, amtwi rok. Mizoram, Nagaland ni kunu jaga hai kwrwi. Obo wngkha West Bengal ni culture, Tripura ni culture wng bwsakha tabuk. Ebong tulonamulok bhabe election ni swkang ebong election ni pore wngthun, election ni swkang wngthun, sontras chini borok ni area o tulonamulok bhabe kusu kwrwi hinma nagi o. Idaning kalo kisa kisa ghotona tong wngkha. Hai phano somotolo jerokom sontras wngo, amoni tulonai chini kami amchai rogo, chini borok area rogo onek kom no hinmano. Ar tobo phano ang sana naio, tabuk o je somotolo je culture violence ni choli tongo, abo jeno chini borok ni area o, ADC area o, chini borok ni kami amchai rogo amtwi jate wngya twi. Aboni bagwi no ang joto thani tini koimung nangna muchugo, khana Rajyo Bidhan Sabha ni election out wngmani pore, je dol phano jiti thun, kwplai dol ni borok rok jeno onyo dol ni borok ni borok no akromon khoti khaiya twi. Hinkhe otirikto anondo phunukna tha tini kemni bekti sadhinota, kemni sompoti ba jibon no hani wngya twi, kebo khotigrosto wngya twi, abo chwng somajo tongnai jotono ma nailainai. Amtwi kaisa kuisu amtwi bisi amtwi hamya kam rok khaina naikhai abo sinai rok bono kasona nangnai, bujona nangnai. Haikhe amtwi chini borok bising kunu somoi bo amtwi tongmaya, kaje chwng o sitra tongmungno chini culture o abo chwng acceptable ya, abo chwng hamya buini thani swrwngkhe chwng kaham jinis swrwngdi, hamya jinis chwng tamo swrwngnai? Amo bagwi no ang koina naio, khana o jate kunu rokom sontras mulok kunu samung ya twi result wngmani pore.